Мшыбзиа! Мымхәыҷ, узыцәшәазеи? Абжьы сацәшәеит. Уазусҭада? Ари зусҭада? Ари Мымхәыҷ ауп. Мым? Мым ара иаазгеи? Мымхәыҷ, уцәырҵны иҳәа ара уаазгаз. Сара абнаҿ анхара уаҳа сылшом. Избан? Сара зегьы срыцәшәоит. Сара сыгагагьы сацәшәоит зны-зынла. Мым, уааи, уааҳадтәал, анбанҵара иаамҭоуп. Иҟалома? Иҟалоит, уааи, умшәан. Ибзиоуп, нас, шәахәаԥш ашәҟәы. Абар анбан Г. Анбан Г? Анбан Г злоу ажәақәа удыруазар, иҳәа. Абга. Ииашоуп, Мымхәыҷ. Даҽа ажәак ҳәа. Даҽа ажәакоу? Амагана. Убригьы ииашоуп, Мымхәыҷ. Уажәшьҭа ажәеинраалақәа ҳарзыӡырҩрып. Ааи, ааи, ҳарзыӡырҩып! Абга иагхан игаргаруа, аган иавоуп игьежьуа. Гыди Гыџьи, Гада ицаз, Алӡга ирзаап Галҟа ицарц. Баангыл, Агра, Ганиа дга, Гаграа рыгаҿа ирба. Абгасҵа ирымоуп грак, ишәаргәындақәоуп оумак. Мымхәыҷ, иугәаԥхама иахьатәи ҳанбанҵашьа? Ааи, исгәаԥхеит. Нас иарбан нбаныз иахьа ҳазлацәажәоз? Анбан Г? Ииашоуп! Анбан Г! Абзиараз, Мымхәыҷ. Абзиараз. Кына, Кәаӷьына, абзиараз. Абзиараз. Анбан Г. Агарашәа, шәымҽхаа бзиа.